Setoran WC ditingkatkan. Ambo naiakkan sewonyo nanti. Aman tu, Bang. Ambo janji bayia, Bang. Iyo, Bang. Eh, santa, Bang. Buai ketek, Bang, gadang. Ketek, yo. Ayo ketek matuih. Bayia dulu, baru masuak. Halo, Bang. Lai masuak ciek lai, Bang. Aman tu, Bang. Jadi, Bang, pokoknyo, Bang, tahu sanang je lah. Eh, Bang. Assalamualaikum. Hei! Kembali, kembali, kembali. Manga. Buai ketek, buai gadang. Gadang. Bayia dulu. Siko. Tasasak. Siko. Eh, bayia ndak? Tapancang sama. Ka siko. Hah? Buang ketek, buang gadang. Gadang. 1.000. Wak agiah DP dulu deh. Deh, 1.000. Gaya. Gaya, gaya sok profesional. Kok gayuang aja nak dulu, ah? Yang hijau. Aia. Iduik ma dakek bak tu? Yang pakai dorong. Napa dorong? Yo. Ah, iyo. Nah, barangik, nah, sudah. Apa? Barangik. Pandai-pandai aja lah. Bah, kok lamo bana paja ko buang aia ko? Oi! Ah. Lah siap alun? Tahu jua. Buang aia gadang, 1.000. Inyo buang aia ketek. Matuih. 1.000 matuih. Yo, eh, makasih. Eh, tolong. Tambah matuih lai. Tambah matuih baa? Tapi buang air besar 1.000. Iyo. Buang, iya. Tangah dulu. Buang air kecil 500. Iyo. Tadi yang babayia buang air besar sajo baru 1.000. Situ buang aia gadang, pasti buang aia ketek, dak? Ndak. Badoso. Salamo tu buang aia gadang, dak ado buang aia ketek. Iyo. Ah, tambah matuih lai. Matuih. Tapi di siko tulisan buang aia gadang 1.000, buang aia ketek 500. Situ buang aia gadang sambia buang aia ketek. Tambah 500. Ini apo nan gratis dah? Yang gratis takan tuik sen. Eh, takan tuik ang. Gratis kan?